Коми Республикаті том йӧзлӧн ветлӧм уджтасӧ пырӧдчысьяс водзӧ тӧдмасьӧны миян регионкӧд. Та пӧрйӧ туристъяс дон босьттӧг ветлісны «Югыд ва» нацпаркӧ. Асланыс сьӧлӧмкылӧмъяссӧ найӧ юксисны Анастасия Тюрнинакӧд. Интаӧдз поездӧн, желанная базаӧдз велосипедъясӧн и пыр жӧ водопад дорӧ. Сэні нин лоис гӧгӧрвоана, мый ветлӧмыс артмис бур. Мӧд луннас туристъяс мунӧны Еркусей вежа гӧра дорӧ. Быд воськов — выль сьӧлӧмкылӧм. Тані кӧр видзысьяслӧн сувтланінын шуӧны пелькӧдчыштны. Чукӧрмӧ 40 мешӧк лӧп-ёг. Мы сейчас находимся на Приполярном Урале, в национальном парке «Югыд ва», у подножья горы Еркусей. Мы собираем мусор. У нас большой тур. 40 человек, молодёжь Республики Коми, отправились в это путешествие и заодно решили убрать мусор у подножья горы, оставленный туристами, оленеводами. Сэсся штольня. Тані водзын судзӧдлісны кварц. Уджавны сигӧртісны вит во сайын, но ставыс быттьӧ ёна важ. Туристъяс серти, тайӧ поводдя вӧсна. Тані сійӧ тшӧкыда вежласьӧ и пыр кыптывлӧ ру. Меня поражает этот белый цвет кварца, который выглядит как снег или как соль. Ещё эта история о том, что, оказывается, очень известные заводы России пользовались этим кварцем, потому что он является высшего качества. И это всё происходило, опять же, здесь, у нас, в Республике Коми. Много лет велась выработка и добыча, поэтому это тоже очень впечатляет. А тайӧ нин грубӧ Пендиты ты. Сійӧ паськӧдчӧма 863 метра вылнаын. И лыддьӧны Болбан-ю инын медся мичаӧн. Кӧть сійӧ и ичӧтик, джудждаыс 21 метра. Замечательное озеро с голубой водой из-за кварцевого песка. Оно очень отлично смотрится на фотографиях. И даже удалось искупаться в нём. Вода, конечно, была ледяная, дно очень скользкое, но это того стоило. Чудное зарниа инӧдз воӧдчыны абу кокни, но артмис ставныслӧн. Восьтывлісны сійӧс 90-ӧд воясӧ, сэки сюрліс 8 миллиметра мында зарни. Мы сегодня поднимались на золоторождение Чудное, и это был довольно-таки тяжёлый путь, думаю, для всей группы в целом. И по спуску пошёл дождь. Дождь был очень довольно-таки сильный, ветреный. И по спуску мы понимаем, что там стоит целое стадо оленей, оленеводов. И я понимаю, в каком удивительном моменте я нахожусь. Как здесь происходит жизнь. Да, вот в тысячах километрах от нас люди ходят на работу, живут в городе, какие-то обыденные вещи происходят. А здесь вот оно абстрагировано максимально от этого всего. То есть какой-то маленький мир здесь также живёт полноценно. И для меня было вот очень удивительно стать частью всего этого. Выль ног мӧвпавны заводитӧм, уна сьӧлӧмкылӧм, ёртасьӧм. Татшӧм ветлӧм вӧсна пӧ тайӧ гожӧмыс пырис олӧмлӧн историяӧ. Самое классное, что мне здесь понравилось, это то, какие здесь собрались люди. Потому что абсолютно все одинаково впечатляются таким невероятно красивым местам, классным ощущениям, которые здесь просто каждый день, начиная с нашего приезда и заканчивая вот сегодня последний финальный день, когда мы это снимаем сейчас. Реально каждый день просто смотришь на какие-то виды, куда мы выходили, и все одинаково с горящими глазами смотрят. Приполярьекӧд тӧдмасьӧм — тайӧ коми том йӧзлӧн ветлӧм уджтаслӧн ӧти тур. Сэтчӧ позьӧ пырӧдчыны 18-сянь 35 арӧсӧдз том йӧзлы. Дон босьттӧг найӧ ветлӧны республикалӧн мича инъясӧд и эскӧдӧны: Коми кодьыс Россияын абу. Анастасия Тюрнина, Анастасия Конопко, «Юрган» телеканал.